Pesen jangan lama-lama, tau mau dipakai. Lu nyalain gua? Ya kan yang disuruh. Lalu yang nggak ngingetin. Bukannya ngaji malah pada joget-joget. Lu ya iseng baju ya, turun lu. Sampai melulu belajar sana, Senin PTS. Apa nih gitu tuker? Jauh, Mak. Tuker timbang sebentar doang. Lu lagi ngapain? Ngapa-ngapain? Ikut gue yuk. Nonton sebakul. Di mana? Kaleng ke channel. Oh, yaudah yuk, yuk. Jangan lupa saksikan Sebakul. 1, 2, 3, come on. Sebakul, oh, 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 sebakul. Sini bocah. Serialnya anak Betawi. Yasa. Yasa. Ini mah garam nih. Ah, gimana? Lu susah banget sih lu, Neng. Berani suruh main aja lu main, lu belajar aja belum lu. Main TikTok aja getol banget lu. Cepetan, mau pakai. Lu ya iseng baju ya. Awas lu ya, turun lu. Udah amat. Sebanget orang, turun lu. Makan yuk. Tapi gua nggak bisa. Dan ntar gua ajarin, tapi bikinnya gimana ya? Itu situ aja yuk. Yuk. Awas lu ya. Bukan begitu, begini. Apa yang salah? Tuh kan lagunya begitu. Gerakannya begini, bukan begitu. Lu salah, gua ajarin juga. Iya. Gue ajarinnya orang gerakannya begini, bukan begitu. Lu yang salah. Tuh lihat. Gerakannya begini. Iya. Ayo beli besok yuk. Ayo suruh aku beli. Udah, ayo beli besok dulu. Bentar doang. Ya kan bentar doang. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Bu Judah. Bocah sekarang ya, joget-joget aja diutamain lu. Sekarang bukannya ngaji malah pada joget-joget. Wah, lagi pada TikTok di sini nah. Lah, kok HP gue hilang? Nah, tadi kan ada di situ. Nah, nggak tahu kali. Ah, gua nggak tahu tadi gua disuruh mama gua beli garam. Jawab lah, lu pada tanggung jawab. Gue ini mah. Tanggung jawab lagi. Ini ada di sini. Nggak ada. Gimana ya? Tadi kan ada di sini ya. Tunggu bentar deh. Duh, tadi nyuruhnya beli apa ya? Garam apa Royco ya? Lah, kagak tahu. Duh, gue udah kebiasaan juga, entar juga balik lagi gitu. Ya udah biarin ayo, entar juga di kalau gitu. Disuruhnya ya, tapi kan pesen jangan lama-lama, tau mau dipakai. Ya beli di mana kali ya? Nah, ini Royco-nya. Lah kan emak nyuruh beli garam, Neng. Udah lama banget lu. Kan mama bilang. Nanti aku lagi main disuruh. Ya lu mah main HP aja getol banget. Suruh belajar suku warung aja pakai salah. Sini dia tuker. Jauh, Mak. Tuker timbang sebentar doang main HP aja kagak. Itu lu kagak bilang lama lu jauh. Udah tuker dulu lagi dah. Kenapa tuh? Bocah, dia suruh beli ke warung aja dah, pakai salah, gue main HP aja getol banget. Suruh beli garam, juga belinya Royco. Gue udah tungguin lama-lama. Mana ya Anissa? Itu dia Anissa sini. Ya Ma, apa? Mana HP Ma mau dipakai? Tadi hilang tuh lagi dicokan di situ. HP Ma dibawa-bawa. Lu kan tuh jadinya balik lagi kan. Aku lu nyalain gua. Ya kan lu yang disuruh. Lalu yang nggak ngingetin. Lah aku gue jadi yang disalahin kan lu disuruh mama lu. Udah, ayo ayo balik lagi. Kamu sih HP melulu dibawa-bawa dari pagi, siang, sore HP-an melulu. HP melulu belajar sana, Senin PTS. Ya. Ini. Lo kok ada sama kamu? Itu tadi tuh di toko. Untung adekmu tuh nemuin HP-nya nih. Belajar sana masuk. Udah aku mau main lagi, Mak. Iya, jangan lama-lama. Ini bocah kemana kali ya? Dari tadi kagak balik-balik, lama banget. Ngapain, Po? Ngomel-ngomel aja. Nunggu bocah disuruhnya kagak balik-balik. Bentar. Lu udah tau berita Tokyo belum sih? Belum. Oh iya, HP gua mana ya? Oh, no kali no, lagi pada joget-jogetan no di bawah pohon no. Bawah pohon mana? Depan Ya situ. Allah, dari tadi. Kita sekarang begitu emang. Coba gua susul dulu, Bang. Iya, Pak. Ah, kasih ya, Bang ya. Ya. Ya, HP lu ingat dari kamar gua. Bentar, gue nyariin. Bentar, di mana ya? Di sana kali. Sebakul, oh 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 sebakul. Serial komedi Betawi. Sebakul, oh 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 sebakul. Serialnya anak Betawi. Sebakul komedinya Betawi. Ceritanya orang Betawi. Emak nyuruh lama banget gak balik-balik, malah enak-enakan main HP. Udah pulang, pulang. Udah besok-besok gak usah main, udah pulang. Besok mau PTS juga harus main HP aja gitu. Ya, HP gue diambil kan tuh gara-gara lu. Kok gara-gara gua? Ya tadi lu yang ngajakin gua nonton itu. Udah deh, gua pulang aja. Lu mau kemana sini? Gak mau tanggung jawab sama sekali lu. Sebakul, oh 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 sebakul. Serial komedi Betawi. Sebakul, oh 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 sebakul. Serialnya anak Betawi. Serialnya anak Betawi. Serialnya anak Betawi. Lah, ini bocah mana kali ya? Allah, mana kali ini bocah? Kenapa lu ngomel-ngomel aja? Lu anak gua, Bang. Suruh ke warung lama banget tau aja belinya kemana tau nih. Itu kali no lagi pada joget-joget tuh di sana. Di mana? Tuh di depan situ tuh pada joget-jogetan. Ya kali ya. Iya, iya. Satu, suaranya kencengin ya. 3, 2, 1, action. Lu ngapain? Udah nggak mau ngapain? Ikut gua yuk. Mana? Nonton sebakul. Di mana? Apa deh? 3, 2, 1, and action. Lu lagi ngapain? Nggak mau ngapain? Ikut gua yuk. Kemana? Nonton sebakul. Cut. Yuk, 3, 2, 1, action. Lu lagi ngapain? Nggak mau ngapain? Ikut gua yuk. Kemana? Nonton sebakul. Ya, ya. 3, 2, 1, and action. Lu lagi ngapain? Nggak mau ngapain? Ikut gua yuk. Nonton sebakul. Di mana? Kaleng Channel. Oh yaudah yuk. Yuk.